Anyway, kaunti syonthe, nthĩ yonthe vala yavika. Kenya ĩnene, na nthĩ nĩ nene. So, wĩ kĩla vandũ vonthe vyũ. Karibu sana. Ĩtwaenda live nthĩnĩ wa page itũ official Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa Mũtongoi vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. In short, twĩ kĩla vandũ vonthe. Nthĩnĩ wa 23915-23915. No ũneene nakwa ngalĩko ĩsu nĩ nthĩnĩ wa SMS, na pia woka nthĩnĩ wa page ya nye Facebook nĩ Kelĩtu ka Makueni. Twĩ kĩla vandũ vonthe, makũlyo ala monthe ũenda ũkũlya ũmũnthĩ, by the way. Kũlya. Katija ũyũ nĩmweteie we mwambĩie wapoteie nũkũtavya atũpoteea ngalĩko syĩva. Ninyi mũnandavisye ũu. Kũu e vaa. Makũlyo monthe ala ũkwĩw'a ũthenda ũkũlya. Ete ndatĩkanĩ ĩno twĩ na wa mbee kondũ twĩkaa vaa Facebook. Mwĩndĩ Katija. Ũndũ ũmwĩta, ĩla yaku ĩsĩ. Nĩ sawa. Semba vu mwĩ karibu sana kwa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Oyu nginya twamine, nĩnĩtwa ka Makueni. Wĩw'a ata mũna? Oyu twĩkethany'a syĩva, nĩwĩsĩ nonie ĩ. Nonie mayouth maikethany'a. Gota, gota tena. Mbili mbili. Oh, mbili mbili. Nĩ kweli, kweli. Watia ata? Mwana neza yumwa. Awende ata? Nĩkazĩte mũno. Wathi ũtwaĩte ata mbika yaku? Wathi ti mũthũku. Nenda kwamba kethya ethukĩĩsya maitũ na kĩndũ kya mbee. Kwa masyĩtwa ala mũtambo na ngalũka ĩngĩ. Sawa. Nĩtwa Katija mwene. Fuliza wĩnũke. Na ve ĩsyĩtwa ĩngĩ yũkie, ninye mwene Mũlĩo. Niwe, kwa mbae. Ninye mwene. Nanga niwe ũkie na Mũlĩo. Mũlĩo ĩtho wakwa. Mũlĩo nĩ waku. Mũlĩo. Kwani ya kĩvandĩ tũkwĩta ata? Ya kĩvandĩ nĩtwa Sheldon Mwalimu Njadida. Eh? Sheldon Mwalimu Njadida. Kwamba kweka. Ĩsyĩtwa yu nĩ yava? Aye, Katija kwa kenge. Ah, ngawĩta ata ya kĩvandĩ? Nĩtwa Sheldon Mwalimu Njadida. Sheldon Mwalimu Njadida. Njadida. Yes. Nĩ ya Kĩkamba ĩsyĩtwa yu? Nĩ ya ũsũngũnĩ. Karibu sana kwa Mũtongoi TV. Asante sana. Ĩwa wĩ mũthokye mũno. Katija wambĩĩe wathi ata? Twambĩĩe o vau. Nambĩĩe wathi nĩ sukulu, 2018. Ĩĩ. Nĩwona, as in, na record ya 2018, wona record ya kaseti ka mbee. Wathi wĩtwa Karembo Mwĩkali. Nĩkata ngwate mbesa. No kĩesa kuoneka. Oh, barama. Athie wanga we nũthie kanyoto sama. No, nĩsoma ona bursary bado. Yes. Nena ũtwae ombolai, savalĩ yaku kuma wĩ o mũnini. Nginya wela wesie ũmanya yu no wine. Ombola, ona vate haraka thĩ vandũ. Ombola, kuma ũyĩana wĩ o mũndũ mũnini kabisa. Esoma na yu nambĩĩw'a interest ĩno ya wathi nĩ ano, kwathi, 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 nginya twesa ĩthĩla Ilovi, ana Kitui. Oh, wathi w'o nambĩĩe tene. Nĩ mũnini mũno. Ĩĩ. As in, nĩnĩw'aa ma feelings. Kuma nĩ mũnini, nĩ class 4. Nĩvo nambĩĩe kũandĩka mbathi syakwa. Ĩĩ. Na wethwa nĩ kĩlasinĩ, mwalimũ asomethya. Nona kavuku kakwa kevaa kando. Ĩĩ. Ka kũandĩka masaa ma history mũno mũno. Masaa ma CRE na kĩndũ ketwa social studies. Nĩnaandĩkaa tũndũ twakwa. Nauma vau, nathi Chwesa Academy. Namina class 8. Nooka Machakos Boys o vaa. Ũsomete va Machakos Boys? Naminie o vau wĩ mbee, Wisdom End. Vau nakũnaa o kĩndũ kyakwa kando ala andũ maingĩ mambĩsĩ mũno mũno twa mwana ũngĩ twa Kamafia. Ĩĩ. Kamafia, na kĩndũ mũno. Nĩ Kamafia ũmwe nĩsĩ kana? Ĩĩ, Kamafia ũmwe wĩsĩ. Ya, nĩ cousin yaku. Nĩ cousin wakwa. Ĩĩ. Twakũna kũna maũndũ. Drama twamĩtwaa ĩkavika kũla yendaa, ĩkang'oka vyũ. Ĩĩ. Drama. No mavuti nookie nalika wathinĩ. Ĩĩ. Nesĩla o kũndũ kwingĩ, ĩsu no ndatheo. Ĩsu nĩyo twenda yu. Ĩsu nĩyo ngwenda. Nathi Mombasa. Nakũna ivĩndĩ. Ivĩndĩ syĩva? Ivĩndĩ o kya kawaida we makambaninĩ. Nauma vau, nesa ũkomana na mwana ũngĩ etwa mwana wa Fedha. Mũtuko Maithya. Ĩĩ. Ambĩtye mbeta mũtumĩa. Yes. Aye, andũ kĩla we. Ambosyoka vaa tavikie Mombasa. Ĩsu nĩyo ngwenda. Masaa meva. Mombasa, navika Mombasa. Sasi, vava ĩkwasya nĩ vata. Navika Mombasa. Neethĩana na kelĩtu kangĩ vu kamboni Fuliza. Amerela. We watungie ũla wathi waku. Nĩvo natungie wathi wa Damaris. Ũtuti, ũtuti. Na neethĩa ũtuti wa konanĩ. Navuliswa. Yes. Weethĩanĩe na kwata? Kelĩtu kau kaĩ kamũtaita. Ketwa Damaris. Twakomana. Nekya one, two, three. Na set button. Na ketĩkĩla kũsetwa button. Yes. Akatũmĩa ngili syana. Ile. Akanĩkũlisye. Kwĩ atũmĩte ĩlemwe. Atũmĩte mũno sana. Ve kala ketwa Damaris, wendo wa tauni. Kala nethĩa ũtuti konani. Na ve Njaki Mwindi. Ve Njaki Mwindi wa Fuliza Wĩnũke. Yes. Ve Njaki Mwindi onake wazembe icio. Njaki Mwindi amũtũmĩa ngili. Wangu niĩ kyatoa. Nasoma na mbasa. Kũmaanisha wathi waku wĩthaa waw'o. Wĩthaa waw'o. Na wende. Na njuti meatikile chumbe. Vala wandiĩti vo nakomie. Those are, ici nĩ story syaw'o. Yes. Twĩ vaa sukulu ĩ, drama. Drama mwainaa mbathi syĩva kana mweekaa ata? Ndũnatũelesya. Nyie vau, ĩvinda ĩsu nakĩtaa kũkũna mbathi sya rap, rap songs. Kwa ambao tũtatĩa kamwe. Wasya waĩ rapa mũthũku piũ. Hebu jaribu. Eh, kama nĩinaa atĩ. Kamweka rekodi ala mũrekodi. Vai mũndũ kũrekodi. Free piũ. Ndiaka rekodi. As in, maikoe. Ngetho kuumia baadaye. Na maizo kwa. Mbebi acha maringo. Mbebi acha maringo. Mbebi acha madoido. Kula chenye mi napata. Nimefanikiwa mi kupata kamsupa, lakini kuna shida kamejawa na pupa. Ndio maana nimepanga jamu ya kukatupa. Kwani kanapenda vitu mi siwezi lipa. Na mi nimechoka kila mara na kukopa. Kutiwa puresha nibaki mifupa. Yes. Kĩndũ kya mbaũ. Ngoja. Ewi mwini wa mbenga kana wĩ rapa nũndũ. Rap songs nani hapa? Hebu jaribu kengine. Teacher. We are vibe. Tũwathi twingĩ mũno. Warora kangi. Kangi owekete karapa. Kote kitendete ona kusinda ala meka. Nasema yu bedera. Kila mtu nasema yu bedera. Ukiwa rada. Wewe ndo nina jambo lingine. Ni nyingi. Awange, unawange zakola, benga ni rapping. No, ongeza kwa namba hizi, ongeza. Kana kitu changanya. Ni ongeza iko na. Inya ũtatumie ĩ, ũtatumia. Inya ũtatumie ĩ, mbathi isu syaku sya kũrap. Nĩkyo kĩtumi, nĩkyo kyatumie ũtacumĩthya ĩvinda yĩu. Rap songs ndyambĩte thĩna ndũ. Nookie nakũna wathi ũmwe ngwetwa Scholastica, ũthi na record. Wa mbongo. But wetha yu kũla kumĩla, yu nĩsĩ andũ mongwata kwoko support. Wetha ĩĩ vono. Na mũno mũno ti mũndũ nenda, ĩvinda ngwambĩa wathi kũnatwaa ka CD. Ĩĩ. Ũkathi wavika mũsyĩ wĩkĩte CD, kũtha andũ makwĩw'a yes. Ĩĩ. Ũmĩkĩe ngalĩnĩ, mwendũkĩte, kũtha yu, kũtha wĩ mwatũku. Ĩĩ. Kũtha wĩ sawa. Yu wetha, iningĩ kya Kiswahili, namba ũkinyangĩa kidogo. But nĩngwetha kũkyumia, ngũsyumia mĩtũkĩ no. Kabongo ku kainawa ata kwani? Nĩ kaka? Kabongo ketwa Scholastica. Kainĩtwe ata? Kainawa, nainĩte madam, as in madam wokie wetha kwoo kwĩna mbesa mũno. Wetha ndakwenda kũsoma, tio kamũrembo ningĩ. Ĩ chorus inawa Scholas-, nĩ syombũla, nĩ sya tene, Scholastica. Nafuta taswira nikikumbuka vile maisha yalivyokuwa. Ya huyu mrembo Scholastica. Wende tu. Mcheki vile analia, mcheki vile ateseka, mcheki vile analia, vile ateseka. Wende tu asu. Yes. Wona kĩta kwĩ kĩnengo, kwĩ kĩndũ. Wewe, kĩta kwĩ kĩndũ kya bahati ya kĩnengo. Ani la kwa jua inani. Watu wa kukuli. Kwitũ ve atumĩa maina. Ezi nĩ kĩndũ kya mbee nĩ inyakwa ti mũtwae. So, nĩ single mother. Po ngalĩko ĩngĩ no nĩw'aa ngalĩko ĩyo kwĩna mũlĩo. Kwĩna mũlĩo. Kwĩna mũlĩo, nĩ sio combine kũndũ kwĩlĩ. Ĩ, lakini u mũsyĩ ve andũ maina atumĩa elĩ. Ũmwe etawa Kwola, ũngĩ etawa Masesi. Yes. Rĩu ngũkũlye ĩ, we ta mũndũ. Asu mathaina ĩvinda yu ya tene o yu ya navu before kidogo. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa kũthaiwa? Ũndũ waku ĩ wathaĩwe ta mũndũ? Ĩ, wathi nathaĩwa mĩtũkĩ mbethĩ. Ĩla ũngũlya napotete vai, napotete ngũthaĩwa. Nĩwĩsĩ, mbethĩ vu novo nĩũkĩte. Shabiki no kinasya ka teacher amepotea. Na wala ngũmantha ũtavye waĩ, waĩ, nũnavindĩtye mũno mpaka ũkethĩa andũ mayũthi mamosaniwa mũno. Ũneena kũ? Ĩvinda yu kotethĩa ata? Nĩnayo kw'o mbethĩ. Mpaka nakona wavĩtwa nĩ kũvĩndũku. Maũndũ na atatũ. Ĩĩ. Ũndũ wona mwa Kenya vasongu, ona nzeve, nona tũkatewa. Nũndũ mũtu ũũ wĩ sio vanda wavakĩlilye sulia thooa. Sukalĩ na wendi ũweta wĩtewa ta kyongo kya ngalĩ. Wathi no nĩnie lakini. Ona before wina kawathi, ndikene vinya wa Jesu, no wapotete. Ndiĩsĩ walikile va, nĩyaĩ kwĩna na thĩna kwani. No maisha tio kũvuliswa ningĩ. No kũvulizwa ĩ. Oh, nĩ kũvulizwa. Kũsetwa button. Lakini oyu wendee nesa. Maũndũ me sawa, maũndũ me sawa. Oyu nĩ wĩa wĩva ũngĩ Katito ũthũkũmaa ũtonya kũsupport kĩmbandi ta mũndũ? Amwĩe ndũkethetha wĩ na wia wĩ vandũ. Free, va, yandĩki nĩ laisi kũsyaĩsya. Nĩkũnaa maũndũ maingĩ mũno, meeleeka vaa monthe vyũ. O kamwe? Nĩ maũndũ maingĩ ngũnaa. Ĩĩ, o kamwe nĩ, vai kamwe kaweteka. Ona wathambia ngũkũ metho. Lakini kĩndũ kya mbee wamba ũconfirm wĩ sawa pyũ. Vai vandũ ve na problem kĩwathi. Wathi na thĩna. Na wathi nĩngwete mashambiki kwa ũndũ vatonyekana. Yes. Nĩwĩlamba live? Nĩwĩle kwamba wathi live? Nĩngũnaa live mũno. Latest ĩla wĩla ũkũna live twaĩ ndĩ? Monday ĩĩ nakũnaa vandũ vetawa Nguni. Nathi Garissa. Ũkasĩ, nĩnĩkaa side isu syaku. Area ĩsu. Ĩĩ. Kũu ĩla ya mwisho pene Monday? Ya mwisho ya Tuesday. Waĩ ngalĩko syĩva? Nakũnĩtwe Ũkasĩ. Ũkasĩ? Ĩĩ. Na tamakwĩa sawa vyũ? Ĩĩ, kwa sawa. Yes. Anyway, asante nũndũ wa kumĩla kĩndũ kya mbee, shabiki isu inambĩie. Tũmanthĩe Katicha. Mwarũtavya ĩte va nũndũ ũnavindya wethee wavindya mũno. Wethee tũ latest. Tũnokie oyu, wĩtina nũnavindangĩte. So, wĩsye wĩthĩe nĩwatemba ĩngĩ. Wĩthĩe nĩme wanakupenda. Anza imakwendete Katicha. Anyway, tũke vaa kwa ngita. Wavundisya ngita ata? Ai, ngita nambĩte. Ngita twambĩe na mwana ũngĩ etawa Joe Mademu. Etawa Joe Mademu. Kwa ĩvinda nĩnaĩ nake, yes, nilikuwa na yeye pia. Mwana ũsu twambĩe kũna ngita nake tene. Ũla ũndũ wĩw'aa yu, wĩsĩ ĩvinda ya tene. Kwa ũkuvĩ no Kalenjini maketa ũsemba. Ĩĩ. Tiw'o ningĩ? Ĩĩ. Na syana syĩ ta mĩsyĩnĩ, syana sya twĩlĩtu. Ĩĩ. Ũvoo wa kũua nini. Ĩĩ. Aya. Andũ ala angĩ mothi kĩndũ kĩtwa kĩthoi. Ti kũthi kwĩka ata no kũtea, kwĩka nyata, kũsyĩma yani. Ĩĩ. Ithyĩ twekalaa vai maũndũnĩ aya. Ai, kyamo kyangia ata akilinĩ mwethĩa mwĩvundĩsye ngitaa kuliendaje? Ve mũtumĩa twa Mũsyoki wa Wambo. Mũsyoki wa Malũnga. Ĩĩ. Na mwalimũ ũngĩ witũ wa support ya mũno sana. Yes. Ivu nĩvo twambĩe wĩtha na interest ya ngita. Na mwakũnĩaa va? Twakũnĩaa nũũ, kũndũ kwĩtawa Mwambĩũ naku. Nũũ na, yu mwĩkũnĩa mĩsyĩnĩ kana mwĩkũnĩa? Twakũnĩaa mĩsyĩnĩ, tũthovete ngita sya ũseũvya mbene. Ve tũngelekany'o tũtũkĩte tũũ twa waandĩkĩtwe USA. Ĩĩ. Ngevo ũngĩ woka. Yes. Twasovasya ngitaa isu. Nginya ngitaa yaku ya mbee pyũ kũna wakũnie va? Mũthenya waku wa mbee pyũ kũkũna ngita wakũnie va? Na weewie ata ta mũndũ? Ai, ngitaa ya mbee nakũnie twĩna mũsomesa. Eh? Twĩna mũsomesa. Yes. Oh, wakũnie wĩna mũsomesa. Twĩna mũsomesa. Mwaĩ va ĩvinda yu? Twaĩ Mombasa. Na nĩtwakyongie twakũna kũndũ kwĩtawa Kamuongo. Twathi Mũrarũ, Marvelous, na kũu side sya Meru. Embu. Yes. Yu ĩsu yaku ya mbee nĩyo ngwenda mwĩkũna mũsomesa ĩ. Waĩ stage? Naĩ stage wa mbee. Stage, ona ti wa kelĩ. Naĩ stage wa mbee. Ninye nalika wa mbee. Netawa kana kaitũ. Ambĩtaa kana kaitũ. Somethya. Ĩ. Na yu wakũna, lakini wakũna kwa mũsomesa? Ĩĩ, nakũna solo. Stage wa mbee. Solo. Yes. Stage wa mbee. Twĩna mĩna ĩngĩ ĩtawa Tiva. Yes. Twauma vu twalikana, twakwatangana na Vuchungu, twakwatangana na andũ maingĩ. Lakini ila squad yu. But yu kwandĩkwa permanent, nĩ ve kũla squad twakuwa chuo. Ĩĩ, ũka, mwana, ĩĩ. Kũna vana, ĩĩ, ngwelewa squad, ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Isu ngũnĩle squad mbingĩ na ame angĩ. Ĩĩ. But yu mũsomesa yu ũsu naĩ vu mũthũkũmi. Yes. Wathũkũmie kwake, wathũkũmie kwake. Na Makato wa Yũmbe. Ya. Yes. Ũkũlye, nũthũkũmĩte kwa Makato? Kwa Makato. Ũthũkũmĩte myaka yĩana Makato? Kwa Makato, ndiekalanga mũno. Nĩsĩ numa sukulu. Ino, nĩ sukulu. Maombeta, kwanza tũvingĩte sukulu, kwanza nĩngumĩla. Yes. Yu wĩ high school? Nĩ high school. Kwa Makato wekalile ĩvinda yĩana? Makato nĩngũnetwo vandũ mwaka ũmwe na kĩndũ. Tũthi o nake Kamuongo kũu kw'onthe. Twalikĩla kũu kwa ita. Yes. Na before yu ũkũnena Makato ĩ, nĩwaumĩtye wathi? Ndwambĩte unya, tiw'o? Kũu nĩ tene, kũu wambĩte ũkũna ngitaa tene ona before. Na school ĩvinda ĩsu. Na w'o mũsomesa? Ona ĩ mũsomesa twakwatanie nake namina school. Yes. Lakini ndwambĩte yu kwina? Ndiarekodite. Ndiarekodite. Ũwaĩta Katicha nĩkĩ? Naeta Katicha nũndũ wa inyakwa e mwalimũ. Your mom. Thoni wa Itui. Pole. Nakwa nĩtawa Mwalimu. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Mwalimu. Makwĩtĩaa Mwalimu? Ĩĩ, nĩtawa Mwalimu. Nĩkĩ makwĩtie ũu? Nĩtawa Mwalimu nĩkwĩthĩwa ve ango wakwa aĩ mwalimu. Na ĩla nasyaiwe noosiwe nĩ azini andi wakwa no ambosie. Ii ache Mwalimu. Nũndũ aĩ headmaster. Kwitũ kwĩ alimũ maingĩ mũno by the way. Andũ ma kwitũ monthe no ta alimũ monthe. Ii netwa Mwalimu. Ii ethwa nĩ sukulu. Inyakwa twa kũtũsomethya. Nĩtwa Kamwalimu. Nũndũ, yes. Inakwa no kana katuni aka katicha. Kana ka mwalimu, ketwa Kamwalimu. Yes. Yes. Na ũ ngũkũlye o vau bado kwa wetwa Mwalimu, kyaũ watw'ĩka katicha. Na Ngaanĩ vauma va? Ngaanĩ nĩ mũsyĩ kwitũ yu. Na wathurĩlya ata? Location. Wamina ina na mĩnaa ĩla yonthe, wamakũnĩa ngitaa. Nĩ kyaũ kyakũkĩie wesilya thi? Yu nĩwe vala nĩkie yu ta mũndũ. Yu no nĩnambĩĩsye mbandi yakwa. Kwaendie ata vau? Naendie Ngaanĩ nũndũ wa nĩvo nambĩĩte primary. Yes. Ethwa nĩngwenda ũkĩlya isyĩtwa sya kwitũ. Mbee kwitũ yu kwitũ nĩ Noo. Noo town. Yu ethwa ĩ Ngaanĩ. Nĩngwenda kũkĩlya mũno Ngaanĩ, ona ngone ngedi yakwa yandĩkĩtwe Ngaanĩ sub location. Ngaanĩ village. Ethwa kana ũkĩlya kĩsio kĩ sya kwitũ. Yes. Na nĩkĩ waamũie kwĩtha na mbandi? Wesilya ata wĩvingũa mbandi yaku? Yu nĩwauma kwa Mũsomesa, kwa Makato. Ona ngwambĩa mbandi yakwa. Naetaa Ĩkusya Boys. Ĩkusya Boys. Ayetaa Ĩkusya. Yes. Naetaa u. Ngwambĩa yu volume 1. Ameka. Volume 1 yaku yu ngathaũka wathi ũsu, Karembo Mwikali. Ngethukĩĩsya. Ũyovethya wasya Ĩkusya. Nasya, syo Ngaanĩ ya Mwalimu Katicha mwene. Ĩkusya Boys. Na akasyu. Na nakasyu nũndũ nenambĩa volume 1. Yu nenda wĩthĩwe nĩndĩ nambĩa. Ndwĩta kwambĩa ona ũtwĩka aĩ ĩũlũ naku nĩndĩ wambĩa. Kĩwe ningĩ. Nakya ninye ngusĩtie kawathinĩ. Mashambiki maka mane makĩa. Ĩla mamakĩe, mambĩkĩa tiki. Naeta kũlata kũlata. Noka na graduate. Nĩka kũlinda ũpenyi. Nĩwe waisye ndonga. Yes. Yes. Yu nambĩĩte ku nambĩĩe kwĩnenge, yani namba kwĩnyivya vyũ kenda mashambiki mekara. Mambũkĩlye mwene. Mambĩkĩe tiki. Yes. Yu teka kũkũna ngita ĩ. Wainĩa aini angĩ asu andavĩsya monthe. Wambĩa na ingĩ nginya Vuusya Nguu, Vuusya Nguu eka ata? Oh, Vuusya Nguu naitwa solo. Oh, weka solo pia. Waina maybe wasya wa mbee, wa kelĩ. Ku, ve mwini wa mwini ya kana mũkaina ĩmwe. Kaningo, Kaningo. Kĩtiko. Kaningo. Mũinĩte nake wathi wĩva? Mũno sana. Wathi wĩva? Ve mbathi syake sya mwisho. Kĩtiko nĩtũma ngethi kwa shambiki ise kwa yuyu. Ũsu nĩwe wainĩte vau. Kĩtiko nĩ rafiki yakwa mũno sana. Okay. Wambĩa ũnendete ũthaĩwa. Mũndũ amwe ũthaĩwa eka ata? Ndasoma na mbasarĩ. Eka ata? Osoma na mbasarĩ. Kũsoma na mbasarĩ wĩka? Kana ũvulisa kwĩnũka. Unajua nambi navulisie nenũka nakwa nĩnũngi. Tata umĩle. Ka latest nĩ ndĩ? Ka latest. Ve tũmwe twĩ mĩtaanĩ. Ve wathi ngwenda kumya video wĩtawa Maisha ma Sukulu. Wĩtawa ata? O wiki, Maisha ma Sukulu. Na record yote ni, but nenda ĩkĩa video. Nina mbathi mingi ndekĩte video. Sasa nenda ĩkĩa video. Fuliza neke neke video. Neke Mbozi Mutuku video. Ona ici ingĩ syonthe nĩnĩkĩte mpaka no kwĩtwa nĩ kũvĩndũku mano na atatũ. But no kũla kũ release yani pole pole tu. Yes. But syonthe na video. Kuma wĩ mũnini mentor waku aĩ ũ? Lazima ve mũndũ ũla wew'aa tũwathi. Ũkasya No Ken wa Maria. No Ken wa Maria. Ken wa Maria? Yes. Yeah. Nĩwaendaa ndanzi syake? Ken wa Maria, mũtumĩa. Yes. Kũu nĩwaendaa kwĩ ndanzi ũkathi ũke? Nĩnĩvũĩtwe nũndũ wa Ken wa Maria. Sukulu. Ũkekata? Ngavũwa nĩ Kwa kũnwa? mwalimũ, yes. Wĩkĩte ata? Ngũkũna mbathi syake twekea seti vaa lokanĩ vaa. Kana ndeskinĩ. Yes. Na mwalimũ malũku. Nĩwakũteana. Ĩkotha nĩ kũna mũnuka, twakũna ngita ya mũnuka kwanza ntheo mũno kũkĩla ya kũna na moko. Ya mũnuka. Smart sana. Kũu Ken wa Maria nĩwe mentor. Ken wa Maria ũsu nĩwatuma numĩla kwanza. Nĩwatumie nenda kĩsomo kĩndũ kya mbee. Nĩwe watumie wenda kĩsomo. Ona maswali aneekĩie nũndũ wake. Kwamba kweka. Nĩsĩ nakũlya kũlya seo mũno wethĩa waete nesa vyũ, waneena nesa vyũ. Wavanga Ken wa Maria o watuma umĩla. Nzw'ĩĩ isu wĩkĩte wekĩa nũndũ wa Ken. Na kũsoma nĩ thĩna na wasoma nũndũ wa Ken wa Maria. Yes, nũndũ wa Ken wa Maria. Kwamba kweka nĩkĩ? Kwani wesililye ata? Ken. Waina kwake? Aiye, but naevara na mbathi yake na Maria mũno sana. Na asinaa kĩlasinĩ ũketha ninete ũla ũndũ inĩte. Mpaka salams. Ngatũma salams ũndũ kyaketha nite. Nĩngwenda ũconfirm. Kwa tumie kamwe. Ka Ken wa Maria? Ĩĩ. Na wĩtũma ngethi ũndũ wasya. Ye nĩw'a tũka na iw'a tũndũ. Ngela ngũkũ. Ai, kwa ndamwimitate syĩndũ mbingĩ mpaka wethĩa kweli ũsu nĩ mentor, yani nĩwaelesya nesa vyũ. Wathi wĩna ati? Wathi wĩna wa weka timba kumbavu. Nĩona wĩndia wakatimba ũkwela. Mbathi syake nĩko nĩ mbingĩ mũtwenĩ. Ve ũmwe andũ ma tene maisye mũtindo nĩ nzama na ĩkweli. Mwaka jana Disemba nakwatie mbanga ya lelũ. Nakimĩtwe na nzevũ nĩminwe nĩ ngalĩ mwatei. Ona Ngai nĩwe ũkumwa ethwa ũmũnthĩ nye nĩ o sawa. Telo, te, telo, telelo. Lakini yu no ngwina. Ũkwete? Kwatũma ngethi. Ngethi. Waku, mwaingi we. Mani mwashie. Country Bus Nairobi. Matetu. Wakwati. Wapi kule Feli? Kapile ni Mombasa, eh. Amwana kala kana kake. Kũsya nĩ kũseo. Ken wa Maria. Kweli ũsu mentor waku Ken wa Maria. Kau akamũvikie kũla wĩ. Imenishtua sana. Oyu nĩ mbathi siana? Oyu. Oyu nĩ volume 5. Volume 5. Yes. Volume 5 nĩyo ĩna wathi ta wĩva? Nĩyo ĩna Mbũrũ kyalo ĩkwoka tu malenga kwoneka njobu tũthũkũme. Ũndũ manthie wĩ vinya nthĩ ĩno nayo Kenya yitũ nĩ yavyũvye. Na tũkemae kwĩkasa nthĩ ĩno ndũle kwĩw'a ĩ mũndũ mwamwove. Nĩ kũvĩndũku mĩna. Twĩvundĩtye ũsoma mbanjeti. Ũndũ ngwona mwa Kenya vasũngũ, ana ntheve nona tũkatewa. Nũndũ mũtu ũũ wĩ sio vanda wavakĩlĩlye sulia thooa. Sukalĩ na ũndĩ ũweta wĩtewa ta kyongo kya ngalĩ. Wakwatya? Ĩĩ. Na ũngĩ wina wa, ve ũngĩ wina wa Jennifer. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mbebi Jennifer, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mbebi kinyantha, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Nũndũ Jennifer wĩĩa syĩndũ one ingĩ ndaya. Aya. Ĩyo aveta mĩvaka. Shedi nĩ ngwina wathi ndangase karembo mweni. Aumanwe nakwa nũndũ nĩ na kopi nĩ mũmake. Ewe mũtwae mama, ĩkala ta wĩ mũmake. Mĩkĩle wĩ mũtani, ĩkĩa ta wĩ mũmake. Ve mbathi mbingĩ. Okay. Ve wathi waku wa Fuliza wĩnũke. Ta ũlilikene? Yes. Wathi ũsu volume kyaũ? 3. Wewie ata wathi ũsu wavuma? Wathi ũsu we wavumisha vyũ katija. Ela wathi wa ũtayu nĩ wathi ũsu wa Fuliza. Nĩ w'o kana nĩ ũvũngũ? Nĩ kweli. Si ni kweli? Wewie ata ta mũndũ na wesilya ata waina wathi ũsu? Wathi ũsu. Ũthombĩie waĩ wa kweli. Wathi ũsu wa kweli. Wathi ũsu nookie nalika Facebook. By the way, nakumia wathi ũsu Fuliza, ona Fuliza yokĩte ya kũvuliza ĩno mbele ya simu. Ĩyokĩte. Oh, wĩ mwathani, wĩ mwoni. Ĩyokĩte. Wĩna maono etawata. Ĩyokĩte. Ĩyokĩte. Ĩĩ. Lakini nathi vandũ Mombasa. Nakomana na kelĩtu. Ĩĩ. O kelĩtu kathambũku. Kakwenda kũkwatĩa vu twendete na ĩtina. Na yu ĩ, ũkwa kelĩtu kaa kambia on text WhatsApp. Namba ũtũma 1000. Kambĩte tũkomane. Ĩnu ndiambie kuona kabisa vamwe wetha woni wĩta mũleo. Waza. Kumbe, ũkonete kwĩthĩa ĩ. Ũkew'a ĩ. Ũkew'a kuna mbwa kali. Kumbe nĩ kĩvoo. Ah, kuna. Kĩ ngitĩ nĩkyakwie. Kuna mbwa kali, ngitĩ nĩkyakwie. Nĩkyakwie. Ai. Mavisa mwetha wa nĩ mũleo. Record. Kai kumbe noona vai kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩ ekĩte ivita ya mwĩtu inya. Natũma kakili. Soka natũma kangĩ we. Nathũkũma Mombasa. Nĩtũkomana na madam ũsu twasumbũana nake. Twoka twakomana nake. Nyoka nĩethĩana nayo. Ethĩana nake. Nake nake anĩvulisĩte yu. Tũkili tũtũ nĩnatũma yu. Ndatũma ĩla ĩmwe natũma mala maingĩ. Ombeanga nũwaie mũtwe sijui nini. Anga nyakwa kwathi. Hey. Ũitũmĩa ũkangi, wĩsĩ kana Ndũmĩa ũkangi we. Ndatĩka ya mũthya twakomanie nake. Na mũtwĩ kũndũ kwĩtawa Marimandi, Kyakarika. Anamũtiele kũu. Kũndũ kunda kwĩtĩ. Kĩmbeti kĩva? Kĩmbeti, naota Kĩmbeti. Na namwĩa polisi enũke. Ino thĩna wa madam ũũ nake, thĩna wa madam ũũ. Na ala akaweta mũndũ, okaa na mambesi 10. Mwekala nthĩ. Eta aka angĩ maingĩ. Mambĩĩa kũnywa namo. Ũndũ bosi ye mũtaa. Ĩĩ, na makosa ngora na makwĩkĩa kĩw'ũ. Manenie no eka ũndani. Kũsoma na mbata rimwa. Kwĩthukĩĩsya mũlĩo. Nĩthukĩĩsye nĩethe hapana. Nĩwaita. Na mũtia kuna. Na kwa Kĩmbeti. Ĩĩ, nĩethĩa wĩ mbĩlũ ya nĩ mũno sana. Nakua Kĩmbeti nye nalikanga. Nĩw'aa ta wethiwe ti wathambie mpaka lonyi kyaku, no ta wathambĩtye matuka. Wewe watungie wathi ũsu kumana na ũsu, oh, kweli, yes. Oh, kweli. Kũu wathi ũsu wa kweli. Ũndũ wathi ũsu nĩwaũnengie feedback. Na w'o ĩ, vau ĩtina mwe ũtesa, twawambia no mwathoangisye CD. Ĩĩ. Oh, no inatũngaa ũkĩ. CD nesa. Au yu twoka YouTube na CD isu sya tene. Vasongetwe ata? We, YouTube ĩyo ĩvo. Twĩneena oka ũkweli. YouTube yu. Ĩĩ. YouTube ĩ vandũ ala mena kwĩtha ũndũ ũmanyĩkĩte mũno ana. Ti ũguo ningĩ. But CD, mwa CD nĩnatũngaa. Nũndũ yu wetha ina na CD vaa twĩ Machakos. Naĩle kwamba ũlikĩla vaa ngathi ũkoo. Ĩĩ. Kĩkamba kyakwa nĩ kya mwingĩ. Kĩvaa deep. Ĩĩ. Ngaumĩla ũu. Ngai Machakos. Ĩĩ. Zi, I mean, vano Makutano. Ĩĩ. Nĩthiũkĩte ũu nĩtete CD. CD nĩnatũngaa nesa. Ĩĩ. Kũu YouTube. YouTube yo sawa, lakini YouTube kĩla ĩneki. Na andũ maingĩ kotha ona wakũna kwathi kaku nĩwamanyĩka mĩtũkĩ. Ĩĩ. Yes. Lakini kĩ wet bado. Wet kidogo. Vai wet. Na kona ũlũthani ku nthĩnĩ we. Ĩĩ. Ĩĩ. Kona tũmũndũ ũla asa nĩtakunda ngũtũme. Nĩsĩ Katicho no mandavĩsya mashabiki ana. Yu nĩsĩ support ĩla ũtonethwa yenda kuma kũla kwĩ mafans, eh? Mashabiki makwa tio channel ningĩ mokĩle channel. YouTube ti Katicha. Kĩngĩ tio tawanga nathi makumĩla ndanzinĩ. Na ngalĩko ingĩ tio makwelewa ningĩ ũndũ wĩthaa ũsongetwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Bandi tio yendaa yĩthaa na mawengwe. Ĩthaa na yokĩlw'a. Ĩĩ. Yuma, ina bandi ya yours, mawengwe ala matonyetha vo nĩ meva? For example. Tuo mililo nĩtwetie mawengwe. Ĩĩ, ũndũ yu, ũmanye wĩloela nginya nzĩ sya ndani zula. Eka nĩngwelewa. Ĩĩ. Tuo mililo. Ĩĩ. Mĩio nĩyo kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Yu, tũkona wathi ũte na mĩio, no ũndũ ũmwe ta wathi mũndanĩ ũte na yembe. Nũkwelewa? Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Mĩio nĩkwenda kũkwatwa kw'oko mũno sana ĩthe nĩ twekara. Bandi nĩ aivasa. Ndwaĩsile kwĩtha na kwĩtwa mashows wĩthe nĩtũkũna kĩndũ. Ĩĩ. Ndwaĩsile kwĩtha na kaarambĩ ka mĩio. Kana watata? Itũ harambee weka tũharambee na mokwete mokuku motũma tũkote sitima. Ĩthena nusu. Ĩanga harambee mate makũmi. Maingĩ, maingĩ wamekire harambee mwoka. Ũngĩ okĩte kũteta. Ũngĩ okĩte kũima, kũkũima, tiwa. Okĩte, nona ĩvinda rendo kĩndũ kĩtawa kũkĩlĩa soma. Aya angĩ mende ũtindĩkĩa mende ng'elwe. Awe, ebu enda mimela, tiwa. No menda ĩsoma ĩkw'ĩke nda mang'ele. Ũkwake. Ũyũ mũndũ yote wĩloelea aketha atonya kũsupport kũthooa mĩio eka nesa. Mĩio ĩthaa sawa. Twakwata mĩio no tũthi vata. Kĩ channel. Na kwĩtwa kyathi mũno mũno. Nĩkwĩtha nĩtũmĩla. Ĩĩ. Yes. Okay. Nairobi mũkũnaa wathi? Ilovi ĩa? Ilovi tũkũnaa mũno. Athũti isu. Ilovi nĩkũnangaa mũno. But mwaka ndiyo kũna Ilovi. Nĩkĩ? Nona matukũ ĩrĩ ndinaĩw'aa nesa kĩndũ kya mbee. No nje nokona ona kĩtambi kyakwa ĩrĩ nambie kwĩtwa kidogo, lakini ndio maisha. Wĩthĩ yu weka nesa wanene, lakini oyu wendee ata? Ndũnew'aa fit. Lakini nĩ no oka vo ĩngĩ na wĩ ũnatwĩa wĩkali. Weka nesa. Wanene. Ndũnew'aa nesa. Na w'o yu? Oi nĩw'a nĩ sawa. Thĩna na ĩmwe. Oi wejo ndakwata yu mbora kĩnyonyi. Thĩna na ĩmwe. No maisha we. Ũkwona ũthethelw'e mwanani ũsu. Thĩna na ĩmwe. Tio kũvuliswa. Kuliswa. In short, mũvuko. Tũmĩrembo tũmwa. Mwa. Alafu ve tũmũndũ tũngĩ tũtũmaa andũ. Ngalĩko ĩla ĩngĩ mwa. Kwanza wakomana na mbosi, enda kwamba kũtũma waya. Lakini nĩnambie kũpunguzanga kidogo. Yes. Oh, tũndũ tũpunguza. Yes, wĩsĩ. Weka nesa wandilikanya wathi, ndĩsĩ wathi ũsu wina wata, lakini wathi wa maasya nĩ sawa, mashabiki no mokaa kĩnzene nesa. Makoka makaina. But do you know that kũithela, mekwĩta vaaya makaũthoe. Na wĩsĩ ndũlea. Nĩw'o. Lakini naw'o wĩsya ũu wĩthĩe, nĩweka nesa kũsũngĩa vau, wasũngĩa na ũĩ wĩthĩ ũlũ kwanza. Tũu kanatw'a. Nĩ tũthũku. Exactly. Tũndũ tu nĩ tũthũku twĩthaa mũseo. Achana nazo. Twambo focus na wathi. Nĩw'o. Wĩona yu nũnewie. Tuekana natw'o. Nũndũ ĩ mashabiki mekũka, "Ma, Katinjo ũla witũ tu. Mathoe." Nũndũ maybe ndwenda ũvalũkya mbaĩ maikakwose naĩ, najipata tu ushaingia huko. Kau, kau. Isu no ta ũtila. Isu achana nazo. No raha sya dunia. Etha mai need. Ekana nasyo. Kana wĩthĩe naw'o nĩtwaendeea na twĩ fit. Nĩngĩ nzaza ndũnew'aa nesa. Wendee na ĩtha wĩ strong pia. Nĩw'o, nĩw'o. Tũkũnie wathi. Tũchangamũke ta tene. Nĩw'o. Na maisha maisonga. Yes. Lakini, ambao confirm, wĩ sawa? Niko fiti. Oza mũvuko nĩvo vena problem. Nĩtũnengane namba. Sawa. Anybody ũkwenda support, ya support. Yes. So ndũkethe na wasiwasi, eh? Kama yoka vaa Facebook, no tũkwaithisya nyamũ ĩsu kidogo. Nambosa makũlyo vaa. Kwamba yoka vaa nthĩnĩ wa page itũ official Facebook nĩ Mũtongoi TV mwamwenda vĩndĩ. Mwĩlele mwĩ ngalĩko syĩva. Wenda ũkũlya Katinjo ata? Kana wenda ũmũtavya ata nũndũ wĩ o mũndũ? Woka yu aa tũneene yu ta mbaĩ ya Mũkamba. Okay? Ibrahim Kimani wa Nthĩa Imananga. Vau eka mwa andũ asu. Nĩmo maetae feeling kĩnzene. Nĩmo maetae feeling lakini nao Katinjo aja, we nũnaumie kyamanĩ kĩu kya. Ĩndĩ ndio mũkũelewa ĩ. Athooa mũno, ndaenda mũno. Wamũthooa mũno, aja hapana. Nĩkambe kũolanga. Nĩ tũthũku. Nĩmwĩsĩ kĩla ngweta. Iweta kĩla kĩw'ũ kĩthaa mũyo. Aja we, eka olange kidogo. Nĩ sawa, wathooewa, anapunguza kidogo. Eban Mũrĩmi wĩ wata? Wambĩa atĩ mwe, sawa sawa, Joshua yule wa Mombasa, Katinjo no, ũtavye ũndũ mwenda. Kavesi mũnanzi wake ethwa nĩ mwendwa wa Maseki. Naketheka. Mũrembo kwĩtwa Faith Mũtanu wa Mbĩa Imananga. Ũsu wĩtawa pocket failure. Maenda kũthooea na mayũtia. Okay. Nĩwakethi mũrembo kwĩtwa Princess Anita pia. Na mũnao kwĩtwa wa Kasulu, ngalĩko sya Garissa. Mũndũ kwĩtwa Odi wa Kwenu wambĩa, watching live from Eldoret. Salimia huyo jamaa sana. Ai wakethwa. Isaac yule mmoja. Wambĩa, tĩmwe kabisa, ngalĩko sya Kalundu Kitui. Ũsu ambĩa nĩ shabiki mũnene waku mbaya sana. Sana, sana. Kĩvo labda nĩnakwenda wambĩa ĩndĩ yangu nĩetha mwĩkake. Athi wa, nĩthaa, nĩsatita mũno. Wĩna washabiki nĩwĩsĩ, nũkũtũkũnĩa. Kĩlũnda Ole Stephen. Wĩw'a ata? Ngalĩko sya no, tĩ sawa kabisa. Vakwa inyiti asu ende mayoka. Mtiriano. Asante sana. Niko Sami. Wambĩa ngalĩsye mũna ũsu sana nĩ waku itũ wakethwa. Asante. Kana timu yakwa inyu nĩkwendete. Festus Sniper wambĩa mĩnanga tindĩa mwalimũ mũno. Tweteele kuonana. Tũikũna wathi nake ngalĩko sya Endau. Isu nĩla ithaa Malalani. Yes. Okay. Sawa sawa. Faith Mũtani, mananga ngelesya Katinjo sana iwakethika mũrembo kau. Kĩvũlũ Boys Band, andũ amũkethie mũno no mwana ũla mũnaa wake wa kũũya tũlia. Kĩvũlũ Boys. Nĩmwĩsĩ. Naketheka bro. Sawa sawa. Katinjo mwana wa kwitũ Kĩtui kuma Athani. Princess Anita. Chris Mutinda wambĩa kama kawa niko Mombasa Nyali. Katinjo. Wewe wĩkale metho. Wĩkale metho. Twĩndũ tu twĩkeso. Andũ maikese kũtũmĩĩla ngalĩkonĩ ĩsu wĩthĩe wanakununulia, wanaenda, wanakuacha ukiumia. Ithoka Danger Tool. Mananga ngalĩko sya Utawala tĩmwe kabisa, ngethesya Katinjo mũno. Wakethwa Joshua yule wa Mombasa. Nenda wathi wa Karembo Mwikali alafu umile Mombasa asũngĩthye mafans. Mombasa ti asu mekwĩta. Nitakuja. Okay. Ithoka Danger Tool. Mananga Utawala tĩmwe ngethesya Katinjo. Sawa sawa. Salimika. Waketheka sana. Chris Mutindo wambĩa kama kawa ngalĩko sya Mombasa inakuona. Jacob Ndambuki Muthoka. Karen tuko locked kabisa. Tavya Katinjo nĩ pole nũndũ wa kwĩw'a naĩ. Pole. Asante. Ehe. Shapona. Manuthe Emmanuel, wĩw'ata mũkethi no ĩmwe yako na ĩ. Kathata, Kathata Ngumba. Kathata Ngumba. Kathata Ngumba. Yes. Mananga nĩ wa Kitui na kuko mũkethi, nĩ wa Kitui na kuko mũkethi sana. Faith. Ketheka. Ũkethya. J Musyoki. Wĩw'a ata? Ũmbĩte wĩ DRC nĩ mwĩloele. Kethya Katita sana. Mũnatĩĩsie Congo. Naketheka sana. Bernard Musila, ĩnamũkethya mũno sana nĩ vaa ngalĩko sya Machakos Town, sawa sawa. Princess, mũkethye mũno nĩ mũkũlya akolile kũkũna ngitaa na ngoma Syoki wa Mbo nĩkĩ? Sawa sawa. Eva K ambĩa ngethesie ndũinũ kate. Sawa sawa. Ibrahim Kimani wokethye South B pia. Naketheka. Okay. Sawa sawa, nenda ũtũkwaisye nyamũ ĩsu nũndũ wa masaa. Kanisisye ka mwisho va. Nani mwingine? Kevo Laban. Alangi. Mwana Katija atwĩka ata Club Friday? Ĩmwe sondo kĩamba na tĩkani isu twĩ. Kwani iva? Enda vambĩe na kamwe kake. Enda vambĩe na kamwe kake. Karembo Mwikali. Karembo Mwikali. Makete request. Nĩmakũnĩa rhythm, nĩngũtwa nĩmakũnĩa solo. Ti rhythm ya mbĩtũ. Kaneru. Kamwe ka mwanani ũsu. Ve wathi ũngĩ twa karibuni membĩtĩtye mashabiki. Mashabiki makwa mambenga yu nĩndĩsa, yavika yo tanĩthwa kweli, nĩng'anĩ na mbandi lindwayo nĩ Katija. Ũrũie Ken wa Maria nĩwe mentor waku. Arũkũnie kamwe kake. Ake na Maria. Kĩvelenge. Yes. Mwendo Maria. Mwendo Maria. Sawa. Fuliza wĩnũke. Ĩtĩ nĩ rhythm, eh? Solo nĩ yalika. Kĩvelenge. Ako nĩ Kyathĩ by Katombi. Kyathĩ? Ngolo wa Katombi ũla ngũkũna. Sawa sawa. Natango nginze kinza kisingani na gospel. Mũlevya nũkũnie kamwe ka kĩlole. Kĩlole, kĩlole, ndinamba mũnya, isu no mũna mũnini. Kamwe ka Sanita. Pia kamwe ka Makato wa Yumbe. Makato wa Yumbe. Songo. Songo naku. Watu. Watu naku. Maũkakĩro wĩna sũsũ ngombai. Ũmamwe ũla wendie nenda wose ũo. Na ũtavya nĩyo kũũ Makato. Na ngite nĩmĩthendũlĩte vyũ maũnde ũkĩa. Na ĩla yĩimũ, wandĩĩe ũmau, na wambĩa nye nĩsũngĩthasye nĩ katĩ wa ome. Mũndũ na mburo, metho mena na mana. Ya. Akũne kamwe kaĩ, kamwe ka kana mbovi. Nĩ Princess Anita. Zini rhythm. Nĩkilya na vanda mwenda makĩũkotinda vo. Amala mũsomesa. Mũsomesa? Ĩĩ. Mũsomesa nengwe w'o vasũka. Yes. Sawa sawa. O, kamwe ka Sanita. Sanita. Tetole. Azenda nombala. Ndio, lakini nonga nino. Nonga na ukuna kwanza. Oh, nani ukwenda ukuna? Nombola. Kamwe ka mũyũ, mũyũra. Acid. Tathi next. Kamwe ka kana niko, sini Eva K. Ũla ũkwenda wani mani ngita, kana mũkono ĩmwe ngũna wa. Ikafika, nikafika, ndokisekeleko. Akikafika, nikafika, ndokisekeleko. Ngilasya nabona, ngakwatĩka nĩ kyeva. Ngilasya nabona, ngakwatĩka nĩ kyeva. Mwaka tũtasyoka. Mwaka tũtasyoka. Andũ aingĩ kuma nĩmambĩtaa mũkoraĩ. Andũ aingĩ kuma nĩmambĩtaa mũkoraĩ. Na nĩsĩte ũmanya andũ nĩũkwanangania na kanywa. Na ĩsĩte ũmanya andũ nĩũkwanangania na kanywa. Ngavitha. Ngavitha syoka. Kamwe ka Vuusya Ungu. Vuusya Ungu. Helicopter. Kama kwenye ka rhythm. Vuusya kanda. Yes. Kwani vau. Ĩthĩ twaseaje? Kamwe ka Chuso. Chuso, Chuso. Chuso Baby? Ĩĩ. Yeah, to the next. Kamwe ka Mashimo. Maima. Ibrahim Kimani. Benjamin, vai ũnekũtwa Benjamin, mumwa twĩta tũkũnĩe kamwe ka Katito Boys, eh? O kamwe ka Katito. Katito, meja Katito nĩ njara, nĩ njara. Njara nĩ. Bado na andũ masya wakũna Eva. One man ngita sawa. Atupigie kengine kamoja, Eva K. Meja kangĩ kamwe. Ngoma kwenye. Twende, ngoma kwenye mbele. Kamwe ka kangemi, kamwe ka mauda. Ithoka Danger Tool. Leo mwani leo kana tingisha kiuno. Kuza muda makwa njoni. Sawa. Mwasa nowe wakwa. Kamwe ka kilinga. Kilinga. Seto wa mulunduto. Ama kũnesola. Nana ngiwa Eban Mũrĩmi atwĩte kamwe ka mwanani ũsu, please. Mwanani. Ĩĩ. Mwanani. Tũthi next. Kei, sawa sawa, kũnĩkaewa. Su nĩ Manutha Emmanuel. Twende. Ehe. Aya, ve ũngĩ pia wa, sio mademu yuke. Joshua yule wa Mombasa. Watu ya mwana isu mũtindaa ĩmwe. Sema nangu moko neje mademu. Twende. Kangĩ ka mũkũyũ nĩ Simba mũndũ. Sasa kwa kamwe katĩ wa isu no ũtavya wamba ũtũkũnĩa isu. Amba kuna karanga. Ae, mũna wambĩa nĩ vata na wathi wake wa Katũi Karembo. Na kana rĩu malũka kweta aũkĩte wathi ũsu, kwa kũna kawathi. Ũsu nĩ wa kenda kenda, lakini no sawa. Lakini ndisi. Nanga kosa ngita ũtatĩthye. Jack Mwambo ngesomana. Jonathan. Ah, ngamĩmanya. Nipigie Mwende Mĩkũyũnĩ by Mũsomesa, Eban Mũrĩmi. Na ve Alfred Mũtĩsya, Maima kĩtheka kĩĩ nĩ kitũ. Na ve kamwe ka Mũkũyũnĩ. Mĩkũyũnĩ. Ya. Aya. Ngũnie Kativoi. Mũlunduto. O kamwe. Sawa. Ĩ, kwa ĩ. Ya. Ona kũnĩte nesa, kamwe ka Kĩmangũ wathĩwa. Wakethĩwa mũna ũkwĩtwa Mwandani Band, eh? Mwandani Band. Na mũndũ ũkwĩtwa Daniel Kimeu pia ũkethya. Atũle tũthaũkĩti na by Katito. Na pia wakethĩwa mũna ũkwĩtwa Kilundole Stephen. Wokĩtwe nesa. Siriano. Benedict Mũtuku pia nĩwokethya. Atũkũnĩe kangĩ kake, ũsu nĩ Faith Mũtanu. Kakwa. Kukunda mayani. Kunda mayani, ngo ilo kunda mayani. Amwe ka Vuusya Ungu nĩ wana nũtũkũnĩie. Kĩtonga nĩtũkũnĩiwe kau tene, Ĩthoka Danger ambĩte atũkũnĩe kadogo. By Kĩmangũ. Wĩtwe ĩ, nenda tũvinge o vau. Va wamba ũkethwa nĩ mũnaa kwĩtwa Salvation, Aaron Ka Blessing, na mũnaa kwĩtwa Clinton Mbithi, J Musyoki, Manu, atwĩte, ũtũkũnie Katuku yĩtitwe mũno, by the way. Mũtwe wa Katuku? Katuku by Ken, eh? Kana ũtũ. Ve mũnavia yasya mwasomaa ĩmwe Mũlunduto. Mũlunduto. Aya, mũtwa ngome, eh? Mũlunduto, endete kamucho tu. Mũlu mwanzia. Endete kamucho tu. Ane mũtinie mwe. Ũyũ nĩ mwĩsĩ. Na Benedict Mũtuku nĩwotinia. Nendai. Baba. Ehe. Nũtũkũnĩie karanga pia tu. Karanga ngũnie. Tũvingie na kala kawathi wĩtitwe ka one man guitar. Na no se namba ya simu. Yes. Andũ aingĩ ũĩ nĩmambetaa mũkorae. Andũ aingĩ ũĩ nĩmambetaa mũkorae. Na ĩsĩte ũmanya andũ nũkwanangany'a na kanyw'a. Na ĩsĩte ũmanya andũ nũkwanangany'a na kanyw'a. Ndũkew'e ndeto sya andũ. Ndũkew'e ndeto sya andũ. Nakwa nĩngũthi mpaka kwitũ ngakũlye nau wakwa. Nakwa nĩngũthi mpaka kwitũ ngakũlye nau wakwa. Na ũtaketha nĩwonzeia kĩnenge male. Na ũtaketha nĩwonzeia kĩnenge male. Na ũnenge male, ĩthi ngatwae kavithae. Na ũnenge male, ĩthi ngatwae kavithae. Tondũ matukũ manini mokĩte nĩngwenda kĩtwe kakwa. Tondũ matukũ manini mokĩte nĩngwenda kĩtwe kakwa. Kavitha, ii, ewa ndeto syawa. Ii, ewa ndeto syawa. Asanti, asanti, asanti. Vave mũnangwenda wĩnzũngĩe. Jaconaiah wa Ngai ũmbĩte ĩ. Mwambie mũtĩ mũtũlu atamshoot one song, hata kama ni kesho asubuhi. We support, eh? For free, that is, eh? Okay. Sawa sawa. Wathi ũsu, we nĩkwĩw'a ndwĩsĩ ĩlele nũ. Vambera ndio ngwenda kwĩw'a wia ũnavya atĩ ve na thĩna. Sawa. Ũsu nĩ wathi. No. Mũthi mũtũlu, ũsu ndwĩsĩ studio ĩsu. Yes, nakwa nĩ ready. Ĩ nĩ wathi wa mana. Sawa. Akuone vani, ndwĩsĩ, ũkw'a ndwĩ Saturday ũmũnthĩ. Yes. Ona ĩyo kuma va. Nakwa nĩ ready. Yes. Ũsu nĩ wathi wa for free. So, naze challenge nĩ mbesa. Pia namba yaku nĩngũpost kwa wall yakwa vaa Facebook pia. Sawa. Nĩ kana wĩthĩe nĩno support ngalĩko ĩngĩ. Wasya nĩ mbesa syĩ na maproblem kidogo. Yes. Pia nĩsĩ ve shabiki. By the way, ĩla wĩna mbesa no, no support nasyo katicha, anything. Wĩthĩe nĩnyu mũnambie nĩmũmanthĩe we nũndũ nĩwaĩte na nĩwaweta, na nĩw'aa nesa pia. Asya we, kashima nĩ yĩna thĩna, kana asyoke ground ĩngĩ wĩthĩe. Yes, nĩmwamwĩw'ĩla vala ũnatũaa kitambo. Na watata kĩndũ kĩmwe, asya we kĩla kĩtindo, kala kaindo mũnambĩe, mathĩ manambĩe, na katicha waka, by the way, kanesa wakaweta nĩw'e. Mũthenya we kaindo, aolange. Na asya we nũkũolanga, tũmũsupport na ngoo ĩmwe. Nũkũnene namba ya simũ, by the way. Ti sawa. Ũũ ũketha wetha ũtonya ũmũsupport hapo. Anything. Tũsupport katicha. Okay, lĩngĩ tuo tũkũyĩle vala wa Fuliza wĩnũke. Wathĩa wĩ ready kũsyoka mtaa. Na watwatha kĩndũ kĩmwe. Kaindo kau. Kundi nĩ kiashi. Ĩĩ. Ashaachana nayo. Nĩ kaindo kamwe mendavĩte na cukuru ndũ nũyũ wakaweta. Ya amesema ataachana nayo. Sherehe ila mbingĩ ataachana nazo. Kwa hiyo, support yoyote ile wĩ nayo. Sawa sawa, ĩ. Jaconias, nĩwanenga nginya namba yake ngũnenga ũtumalũka, twamina show. Ambe akitaka na mshoot for free. Ĩsu nĩ free. Ti sawa sawa. Na angĩ ingĩ vaa meloele pia nĩmeũkũsupport ingĩ kabisa. Ndĩsĩ namba yaku ya simũ. Yakwa nĩ 07 48 80 10 52. Na ũsyokelelo ĩngĩ na ĩngĩ pia. 07 48 80 10 52. Yes. 07 48 48 80 80 10 10 52. 52. Any support. Facebook ĩrĩ tata? Katicha Fuliza Wĩnũke. YouTube? Ngani. Wĩ vandũ vangĩ wĩ? Nĩ kũndũ kwingĩ mũno. Na hata Mdundo. Kĩla vandũ vonthe na Katicha tutaniona. Na vavika YouTube nĩ subscribe, tiwa? Twĩkĩe ashi ku ngengeleni ku. Wĩthĩe ve na mũlĩo. Ngalĩko ĩla yakwa ngũ support. Pia mashabiki mayũ support. Bado na nanengelelwa. Ona inamba nĩ mosa ma post ba. Thank you. Shabiki hizi, shabiki hizi anijalimba na thank you. Wendo nĩ mũseo. Na pia no ngũmĩshare ĩngĩ social media. Kĩla vandũ vonthe wĩthĩe yavika. Na pia no ngũ support ta mũndũ vala ndona pia. Vala vangĩ, mashabiki pia mayoselela. Nĩnashukuru mũno, na ndĩsĩ, bado wawĩe wavika ũkaticha tũkethye. Na nĩko ile vyo, ũvatinĩe. Wale wa mazati wa wĩthĩe ndina makosa. Na wakethya madam wa Karo. Kana Njemu na Blessings. Na mamu wakwa tu ngalĩko ĩsu wa kĩveti. Kaleche. Ĩĩ. Mĩtheka. Nĩkethye ole Steven Kilondo, Mbakitĩria ano. Ĩĩ. Nge support wakwa mũnene mũno sana etawa mwana Fedha. Mũtuku mbosi yakwa. Ĩĩ. Nĩsyoke ngethye Nyayo. Sio Mwingĩ. Yaman. Mwingĩ Ngerenji. Mwenda, Bernard Mwenda Kimanthi. Vamwe na mũka Mũlewa. Isu me ngalĩko sya nũũ. Nĩsyoke ngethye Kĩthome Ngonde. Ĩĩ. Athumani. Isu me ngalĩko, me side sya Ũkasĩ. Na ndĩkethya Isaac ule mmoja, Kitui. Na Mwendwa Masiki, Machakos, vamwe na Brayo, Kelly, Matesa Ongwa wa ĩtheo. Ĩĩ. Na ndikĩoka nĩkethye mina, mashambiki nĩ maingĩ kwa wingĩ kũu. Na ndimũkomwa nĩ nyonthe. Ona wangu ĩkethya. Yes. Ĩnashukuru mũno Katicha kũkawa. Support yakwa toto nũkwata. Ti sawa sawa. Yes. Kana tũkone wathi nĩngĩ. Na ũsyoke nesa na ĩla power. Akala warũravya wĩsisitizia neke kĩa maana. Ĩvinda ĩngĩ pia ngomantha. Ũvindete vasa. Awala nese mwana nase nĩ thank you sana, kwala ĩndĩ twaĩle kĩlungu kĩĩ kyonthe. Twambie naku shabiki, by the way, mũndũ wa maana sana. Niwe namba ũkũtambua wĩ wa mbee kabisa. Kĩlungu kĩĩ kama kawa ngwĩa ndiũmbanasya nĩ weka, ve timu ĩla tũmbanasya ĩmwe. Director wakwa ũmũnthĩ, mũrembo wĩtawa Winnie, pia nthĩnĩ wa wathi, mbathi isu syonthe wona ithaũkĩtwe nesa vyũ wĩanĩu. Nĩ mũnaa wĩtawa Maclove, nĩwe etha ngalĩko ĩsu. Nthĩnĩ wa graphics, etha mũrembo ũngĩ pia wĩtawa Winnie. Pia nĩwe wavetee masyĩtwa vu, ayu nĩwe nĩimanyanga, iwe nĩ katicha wĩvo. Nthĩnĩ wa kamera, etha ta mũnaa wĩtawa Kasanga, wende nũmwĩte MC Jaboy. Management yonthe ya Mũtongoi TV na kĩla mũndũ w'onthe waĩlya show ya ũmũnthĩ. Nyie nĩmwendete mũno. Ndiũlwa nĩũkũlilikana Mũtongoi FM. Twĩthĩanaa redionĩ kĩla Monday mpaka Friday, kuma saa 4 nginya saa 7. Ndumbũli sya wĩa, kũmantha mbesa. Nĩ sawa, vau twĩthĩanaa ĩmwe twamantha mbesa. Wĩa no wĩa, bora mũtu nyũmba, nĩnĩsuka Makueni. Kũu wĩ ngalĩko sya Kitui, Masakũ, 103.3, wĩ Makueni 100.2, wĩ Mombasa na maithyũlũlũko 102.9. Na pia no download app itũ, nĩ Mũtongoi FM. Ũkatũkwatya nesa kwa Google yĩvo, kwa Play Store yĩvo. Ĩsu nĩ nthĩ yonthe. Kĩla vandũ vonthe wavika. Ti sawa, kuma Monday mpaka Friday, twĩthĩane redionĩ. Na ĩngĩ Wakatano, ngwatavya tũketha twĩ nao nthĩnĩ wa Nĩ Kyalimba. Na nyie nakwendea weekend nzeo, by the way. Enda ũsherekee weekend nesa, umaalũka ũvio kũndũ weekend ti o vua ngũa. Lakini but again pia, ndũkolwe wĩ ona maisha ta mũndũ. Sawa, ala makũendeea ũnĩ, nyie nĩtawa Kamakueni. Kwa hiyo, tiwa nesa.